loi loi forok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 21 tarík Epril 2024 roibar. Arkanor tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot zalem terrorist Mog bagiye Rohingyar uore goredde zulum. Foila hóbor óilde Mongdur uttore Mangala Feramfurur border elakar mazé zalem terrorist Mog bagiye bari hamla goijje. Lagatar 3 gonta foijjonto takriban 200-300 héndilla Mog bagi ókkol border elakat aiyóre ziín Rohingyar freedom fighter ókkol táke de area óite ar fosinda hottú nafot doijjat asé de Laldiya hoó de area óite lagatar endilla fire goijje de takriban elakar report mutabek 3000 ottú 4000 foijjonto bolut estemal goijje de héndilla fight goijje. Atrafor fara ókkolot asé de maincór report mutabek bari fire soille ar honda hottú hoddúr nuksan óiye yián ehón foijjonto farar maincé hoi no farer. Kiyólla area hínor mazé ehóno zalem terrorist Mog bagi ókkol lagatar fori roiyé. Aijja 3 din lóti óiye de zeétte Mangala de Rohingya dongor dormiyanor mazé Bormar zalem military council hókumot ar zalem Mog bagi, yar bade Rohingyar freedom fighter tini dhayor dormiyanor mazé bari mukabela lorai uggúa soillil. Yar bade lotiyare military council hókumot apna apna zagat settle ói giyé goi. Mog bagi lagatar Rohingyar freedom fighteror uore ducmoni gorer hoi elakar manúic ókkolore beca beci zulum ókkol gorer ar fara hín borbad gorí Rohingya ókkolore begór betor gorí felaibálla buliyare zalem Mog bagiye mukabela óibar 3 din age lóti aiyare hoiekkán farar mazé adda mari accíl. Yar bade military council hókumote hítaralloi mukabela goijjíl. Bade hámicar dóilla hókumotor kessú border guard BGB ókkol nize baze cylinder di gáñthi sekkai ókkol háli gorí di hítarar nizor hefazoti zagar mazé giyé goi. Yar bade lotiyare Rohingya ókkolor fara ar Rohingya ókkol betor begór ói giyé goi. Ar ehón ehóno zaga híyanot Mog bagiye dhera fori roiyé. Farar report mutabek hítarare hána fina yó diya fore. Yar age hítara hás gorí Mangalar mazé zedún Rohingya ókkol accíl, hítarar gór duarot ziín dón sompotti ókkol accíl, iín beggúlun gari bori bori lutmat gorí nigiyé goi, ziyán tarar moksod ar motolob accíl. Yían hásil gorí baade ehóno aró manúic ókkolore dómki dedde, añára yiántu etodin foijjonto no zaiyum, ar lagatar mukabela gorát tákiyum, zeéñtte Rohingyar freedom fighter eleka yiánottú hótom ói no zagói, ar hás gorí dhiyat foijjonto añára hámla goríyare yiánore abad goijjúm en hoi manúic ókkolore dómki diyat asé. Aró kene kene bail dede tuáñra nizor nizor górot farat dáiyo, añára tuáñrare hefazot goijjúm, ar tuáñrattú añárare support gorá foribó, modot gorá foribó, héndilla hoó. Ar dhahottú endilla dómki dede, tuáñra zodi farar mazé wafas aiyé de óile, yá fara sári no zor goi de óile, ar tuáñra zodi Rohingyar freedom fighterore sáñt dór de óile, tuáñrar nicána foijjonto no raikkúm en hoi dómki de. Yar baade dusra hóbor óilde, gelde haftat Bústongor lamar hissát asé de Rohingya dong Sindong ar Ulaper mazé zalem Bormar military council hókumot ar Mog bagiye Rohingyar freedom fighter tini hátiyaror dhayor dormiyanor mazé bari mukabela óil. Yar baade elakar Rohingya ókkol begór betor ar cóhid ói giyé goi, zohómi óiye, dhoilla bodhoilla zulumor tole ehóno asé. Ar hítara ze zikká faiyé híkka sáhara loiyé ehón foijjonto. Larair mazé mozlum Rohingya ókkol hozon cóhid ói giyé goi, ar honnúa hon hálotot hoçé asé mukammal hóbor no fadde asé. Kiyólla ze zikká faiyé híkka foran basaibar kucíc goijjíl, ek górottu ezzon ek mikká óile ar ezzon ar ek mikká, duizon ek zagat óile ar ezzon ar ek zagat, héndilla halotor mazé fori gil goi. Yar baade ehón zaga hínor mazé wafes zaiyaré fara ókkolot asé de Ruáingga ókkoloré talac gorí ek femili, fura femili furafuri asé né yián saibálla bóliyaré honíkkor noobot noór. Kiyólla zalem terrorist Mog bagiye zani fúni hámla goijjé dé hé elakar mazé majority hísafe kessú Ruáingga ókkol accíl, híinore borbad ar tobá gorí felaibólla, begór betor gorí felaibólla, yián tarár moksód accíl. Hían gorí baade lóti ehón hás gorí Búsdongor elakar mazé zaga zaga Mog bagiye cekpoin ókkol buwá goráiye, Ruáingga ókkol aá-zaa goré dé héndilla hál loi yá rut loi zaga ókkolot. Kiyólla hítarar target mutabek Mog zati aá-zaa gorí fare, Ruáingga ókkol goltir sáñte zodi ítarar cekpoinor muúntu aiccé dé óile, dóriyaré dhoilla bodhoilla fusár-asár goré, híyar baade giraftar ar kidnap goré, endilla hálotor mazé raikké. Héndilla aró Búsdongor thoónot óti ar thoónor atrafor mazé asé dé kessú Ruáingga ókkol hítararoreyó dhoilla bodhoilla zulúm goríbar cókkoror mazé ehóno asé. Kene kene thoónoré ar fararé gíri felé yar baade. Noóile honó zagat, honó farat, honó góror mazé oin dibálla kucíc goré, take aró mottó koumi fózat hísafe hás gorí thoónoré target goríyaré héndilla hálot foida goittó saár. Ar ehóno Mog bagiyar de Mog zatir moksód fura noódde yíanolla Ruáingga ókkoloré torika banai banai lagatar zulúm gorát asé. Aijja tokriban 2 mac lóti óiye dé Cában, Romzan, ya ehón Cáwal, tokriban lagatar Búsdong adde Mondhút asé dé Ruáingga ókkoloré endilla zulúm kotol am hás gorí gorédde zendilla niki 2012t Bormar zalem militari kaunsil hókumot adde Mog zatiye miliyaré Ruáingga ókkolor uore goijjíl dé héndilla thutháli hálot ehóno gorédde yíano elekar report mutabek zana giyé. Yar baade ar sirif laráir zulúm, kotol amor zulúm, mara dórar zulúm baadeyó ehón Mongdhú Búsdongot asé dé kessú Ruáingga ókkol hítara raicon fottór, hána fina nomilonor zoriya búkkor dukkót, motolob ítarar hálot endilla dé kene kene dui októ tin októ baade uaicca táijja ói foré. Yar baade biyaram aram loi dabai ocút nomilonor zoriya endilla dukkót fori giyé goi dé zendilla niki kiyamotor nomuna. Aró elekar report mutabek ya ehón endilla óile asé, muúntu zaiyaré hás gorí Ruáingga ókkolólla bóli endilla ekkán nobot aái zaiboi dé, zen niki manúic otometik uaicca tiricca ar dabai ocút nofai biyaram loiyaré otometik moutor cíkar boni zaibogói, héen hoi manúic ókkole bicí bicí sinta gorér. Ar edda hottú Mog bagi, Mog zatiye endilla hálot foida gorédde, oinno oinno dec ókkolottu foijjonto Mog bagi ókkol góler goi, Mog zati ókkol góler goi Arkanor mazé dinottú dine endilla bari zargói dé. Zendilla manúic ókkole nozor andaz gorí báfi kul gorí nofarér, héndilla Mog bagir taadad ó ar Mog zati yó hás gorí ehón Indiyattu óiti, Bangladecóttu óiti, aró oinno oinno zagattú raicon fottór yó Mog ókkole endilla gorí goladde, zendilla muúntu zai hoyek bosórolla foijjonto húrakore toiyari gorí zoma gorí feredde héndilla hálot dekér. Ar hítarar moksódor mazé ehón fara ókkolot kessú kessú Ruáingga ókkol asé dé, hítararé edda hottú guli mari kotol am goríyaré begór betor gorí felai. Ar ítarar din raicon fottór, soilfat góror mazé accíl, iínoré lutmat gorí ar bazar sazar fottí ekkán ciz ziín góror mazé sóru saman solti fitti lage, iín lutmat gorí niza óiti ar soilfat óiti, thiañ foicá óiti iín beggúlun nizaiyaré Ruáingga ókkoloré edda hottú asé dé híino zobordosti zulúmor zoriya hári hári nizargói ar edda hottú laráir zoriya hátiyaror bol loi zulúm gorát asé. Ar edda hottú Bangladecór muhajiri Ruáingga kemor mazé Ruáingga koumor zalem koumi gobdar ókkole miliyaré Ruáingga ókkoloré lagatar hún gorér edda hottú ar edda hottú honó kosúri sára gireftar gorí, mara dóra gorí zinda lac bana felér. Aijja 2 din 3 dinor bútore hoyekzon Ruáingga ókkoloré honó kosúri sára dóriyaré baijjai adá forinna goríyaré gormonoré gosái de, gormone yar baade yó ziyolot lizagói endilla hálotot. Ar Arkanor bútore Mogor zoriya Ruáingga ókkoloré zulúm gorá ar muhajiri Ruáingga kemor mazé Ruáinggar zalem koumi gobdar ókkolor zoriya zulúm gorá. Iínoré laisén diyaré gora fadde endilla kessú manúic ókkol duniyar mazé fohór goríyaré hoódde asé. Ruáinggar somajor bútore fohór gorí hoódde, aññí eri gorídde, hítare uçé di feçair, uitare héçe di feçair, Mog bagilloi hotá hoóir, Bangladec loi hotá hoóir. Begairotor sáñte fohór gorí hoór, fúnoiya Ruáingga bábinain beggúnoré assalamu alaikum.